Instituisaun FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste sei rekruta tan kadetes foun na'in 600 iha tinan ne'e. Informasaun hirak-ne'e hato'o husi Komandante Komponente Formasaun no Treinu Metinaro Koronél Cesário Salustiano Marçal Haksolok, hafoin treinamentu tiru kinta-feira loron 5 fulan Maiu tinan 2022, iha Metinaro, Dili. Automatikamente, tanba orsamentu ne'e alokadu iha 2020. 2020 loloos karik foin daudaun 2021 ne'e, atu rekruta 1200. Maibé prinsipalmente kondisaun ne'ebé ha'u iha la permite atu simu ema 1200. Tanba ne'e mak foin daudaun ha'u propoin rekruta uluk 600 homens i tinan agora 2022 sei rekruta tan ema 600. Kona-ba instrutores iha CFT, komandante ne'e dehan, la iha problema no iha infraestrutura ne'ebé sufisiente. Reportajen Ada Xaviera, Televizaun Timor Post.